Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipuli suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus in quem introivit ipset discipuli eius. Sciebat autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipuli suis. Iudas ergo cum accebis et cohortem, et a pontificibus et Pharisaeis ministros, venit illuc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suberenum, processit et dixit eis, quemque ridis, responderunt enim, Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus, ego sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retroarsum et ceciderunt in terra. Iterum ergo interrogavit eus, quemque ridis. Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum, respondit Iesus, dixi vobis quia eus sum, si ergo me queridis, sine Deos habire. Ut impleretur sermo quam dixit, quia quos et istimici non perdit eis eis quem qua. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro, mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quendedili mici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adducerunt eum
illius. Erat autem Caefas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulos autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria, Num quidet tu ex discipulis est hominis istimus? Dicit ille, non sum. Stabant autem serviet ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefaciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper dopo in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos qui audierum quil locutus ipsis, ecce iscium quid ixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens, sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus, Simane locutus sum, testimonium peribet demano, si autem bene, quid me cedis. et misit eum mandas ligatum ad Caefam pontifice. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei, non quidet tu ex discipulis eius, negavit ille et dixit, non sum. Dicit ei urus ex servis
Ecclesiasticis Pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto humilum, Iterum ergo negavit Petrus, et satim Gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem mane, et ipsino intra ierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ut manducarent pasque. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit: quam accusationem affertis, adversus homine voc. Responderunt et dixerunt ei: si non essetim malefactor, non tibi tradissemus eum. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite meum vos, et secundum legem vestram iudicate meum. Dixerunt ergo ei Iudei: Nobis non licet interficere quem quam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua morte esset moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei: Tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus: Patem et ipso hoc dicis, ad alii dixerunt ibideme. Respondit Pilatus: Non quid ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt enici, quid fecisti? Respondit Iesus: Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertament, ut non tradere iudeis. Nunc autem regnum meum non est hic. Dixit itaque Pilatus: Ergo rex est tu. Respondit Iesus: Tu dicis, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc venim mundum, ut testimonium per ibeam verim
Dicite Pilatus, Quid est veritas? et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos et diciteis. Ego nullam invenio in eo causa, est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascha. Vultis ergo dimittam vobis, regem Clamaverum fervor ursum omnes dicentes. Non nunc sed Barabba. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites flectentes coronam destinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt eum. Et veniebant ad eum, et dicebant: Ave, Rex Iudeorum. Et dabant ei alla paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et diciteis: Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et diciteis: Ecce homo. Cum ergo vidis eum pontifices et ministri, clamabant dicentes: Crucifice, crucificerum. Diciteis Pilatus: Accipite eum vos et crucificite. Ego enim non invenio in eo causa. Responderunt ei Iudei: Nos legem habemus, et secundum legem Dei via Filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus unc sermonem, magistiluit. Et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum: Unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus: Mihi non loqueris, necis quia potestatem habeo crucifigerete, et potestatem habeo dimitterete. Respondit Iesus:
potestatem adversum meullam, nisi tibi datum esse de super. Proptere aprime tradiditi, maius peccatum habet. Et ex indequerebat Pilatus, dimittere. Iudei autem clamabant dicentes, Sium dimittis, non es amicus Caesaris, omnis enim miseregem facit, contradicit Caesarim. Pilatus autem cum audisset os sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur litos rotos, Hebraice autem gabbata. Erat autem parasceve Pascha, ora quasi sexta, et dicit Iudeis, Et rex vester. Illi autem clamabant, Tolle, tolle, crucifigerum. dicit eis Pilatus, Regem vestrum crucifica. responderunt pontifices, Non habemus regem, nisi Caesarem. tunc ergo tradidit eis illum, ut crucifigeretur. Susceperunt autem Iesum, et eduxerunt. Et vaiulans ibi crucem, exhibit in neum qui dicitur Calvarie locum, Hebraice autem Golgotha, ubi crucifixerunt eum, et cum meo alios nuos hinc et hinc medium autem Iesum. Scripsit autem et titulum Pilatus, et posuit super crucem. Erat autem scriptum, Iesus Nazarenus Rex Iudeorum. Tunc ergo titulum multi Iudeorum legerunt, quia prope civitatem erat locus, ubi crucifixus est Iesus. Et erat scriptum Hebraice, Grece et Latine. Dicebant ergo Pilato pontifices Iudeorum, Non iscribere Rex Iudeorum, sed quia ipse dixit, Resum Iudeorum. respondit Pilatus, Quod scripsi, scripsi. milit
milites ergo cum crucifixis senterunt, acceperunt vestimenta eius, et fecerunt quatuor partes, unicuique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica inconsutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad imbice. Nocillamus eam, se satiamur illa cuius vit. Ut scriptura impleretur dicens, partiti sunt vestimenta mea sibi, et investem meam miserunt sortem, et milites quidem ec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu, Mater eius et soror matris eius Maria Cleofe, et Maria Magdalene, cum vidis et ergo Iesus Matrem, et discipulum sanctem quem dirigebat, dicit matris sue. Morier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo, Ecce mater tua. et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Postea sciens Iesus quia omnia consummata sunt, ut consummaretur scriptura dixit. Sit Vas ergo erat positum, aceto plenum. Illi autem sponciam plenam aceto issa circumponentes, obtulerunt orieius. Cum ergo accepisset Iesus acetum dixit. cor summatum est. Et inclinato capite, tradidit spiritum. Iudei ergo quoniam paraceverat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim manius dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum, ut frangerentur eorum crura et tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem freserunt crura, et alterius qui crucifixus est cum Deo.
ad Iesum autem convenissent, ut viderunt eum iam mortum, non freserunt eius crura, sed unus vividum lancea latus eius aberuit, et continuo exhibit sanguis et aqua, et qui vidi testimonium peribuit, et verum est testimonium meius. Et ille scit quia vera dicit, ut et vos credatis. Facta sunt enim nec, ut scriptura impleretur, os non comminuetis ex eo. Et iterum alia scriptura dicit, videbunt inquem transixerunt. Poste causam rogavit Pilatum Iosepha Mateo, eo quod esset disciplus Iesu, occultus autem propter metum Iudeorum, ut tolleret corpus Iesu. Et permisit Pilatus, venit ergo, et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerat ad Iesum nocte primum, ferens mixturam myrrhe et aloes, quasi libra sentum. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud lympheis cum aromatibus, sic ut mos est Iudeis ebedire. Erat